Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Аллаху Тэхьэлауэ зи пщӏэр лъагэм, зи къарур гъунапкъэншэм фӏыщӏэ худощӏ. Абы зыхуейр еӏэт, зыхуейр ирехьэх, псори абы ӏэщӏэлъ, сытри абы хулъокӏ. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм, ӏыхьэгъуи гуэгъуи абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэллэмым и бегъымбарыгъэм, абы езыми, абы къыбгъэдэтахэми, Абыхэм я лъэужьыр фӏыкӏэ зыхуа дэтхэнэ зыми Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр къащыхуэну, сэламым я нэхъ гуапэр къарихыну дахуолъаӏуэ. Муслъымэн жэмыхьэт, псом япэ иту Аллаху Тэхьэлам Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къилъыхъуэу, абы къыкӏэлъыкӏуэу цӏыху хэтыкӏи ищӏэу, нэхъыжьми нэхъыщӏэми ядекӏуэкӏыфу, и цӏэри и щӏыхьри ихъумэжу мы дунейм цӏыхур тету щытмэ, Апхуэдэм щхьэкӏэ уэ хэмыщтыкӏыжу и щхьэ пщӏэ хуещӏыж жыпӏэ хъуну. Аллаху Тэхьэлам езым цӏыхум пщӏэ къыхуищӏа, адрей къигъэщӏахэм ящыщ куэдым яхигъэлъэпӏыкӏа, иджы езы цӏыхум къыхуащӏа пщӏэр имыгъэкӏуэдыжу, абы хуэфэщэжу псэуну хуейуэ ара? Жиӏа Тхьэшхуэм, Уэлэкъэд кэррэмна бэни Адэм, уэхьэмэлнахум фил бэрри уэл бэхьр, уэрэзэкънахум мин ат-тӏэйибат, уэфэддэлнахум ала кэсирин миммэн хъэлэкъна тэфдила. Дэ Адэм и щӏэблэр дгъэлъэпӏащ, щӏыми хыми щызетхьащ, ерыскъыфӏхэм щыщи къеттащ, икӏи къэдгъэщӏа куэдым яхэдгъэфӏыкӏащ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и суннэм дыхэплъэжми, ари псори зытеухуэжар, зытещӏыхьыжар цӏыхум и пщӏэр емыхуэхыу, Алыхьым къыщӏигъэщӏа къалэныр игъэзащӏэу дунейм тетыныра? Икӏи ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, цӏыхум и щхьэ пщӏэ зэрыхуищӏыжыр япэ дыдэ къызэригъэлъагъуэр къэзыгъэщӏа Аллаху Тэхьэлам зэрыбгъэдэтра, къэзыгъэщӏам нэхъ къабзэу бгъэдэтыр нэхъ зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыжра. Аллаху Тэхьэлам и хьэкъыр бгъэзащӏэмэ, абы дунеягъэкӏэ уи пщӏэр щиӏэтыну, ахърэтращи, фӏыгъуэ мыухыжыр здэщыӏэ жэнэтыр псэупӏэ пхуищӏыну. Аллаху Тэхьэлам и хьэкъыр умыгъэзащӏэмэ, дунеягъэкӏэ пудыпӏэ уригъэхуэну, ахърэтращи, и гьэзабым я нэхъ гуащӏэр къыпщылъигъэӏэсыну. Зэ уи щхьэм пщӏэ хуэпщӏыжын жиӏэм теухуауэ жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам, фи щхьэр фымыгъэпудыж, мыхьэнэншэ гуэруи зыкъыфщымыхъуж, Алыхьым и ӏуэху гуэр теухуауэ, яни гуэныхь гуэр ялэжь жиӏэурэ, Алыхьым и ӏуэху гуэр теухуауэ зыгуэр жыфӏэну хуейуэ жыӏэпӏэ фихуэмэ, зыри жывмыӏэу къэвмыгъанэ. Армырамэ, апхуэдэм къегупщӏыжынущ, Сытыт жыпӏэн хуейр щӏыжомыӏар? жаӏэу. Цӏыхум сащышынащ, жиӏэнущ. Сэрат узыщышынэн хуеяр, къыжиӏэнущ жи Тхьэшхуэм. Алыхьыра псори зи ӏэмыщӏэ илъыр. Ара Къурӏэным мыпхуэдэу зыкъыщӏытхуигъазэр, Къулиллахуммэ маликэл мулк туӏтил мулкэ мэн тэша, уэ тэнзигьул мулкэ миммэн тэша. Жыӏэ, жи, уэ Алыхьу тепщэгъуэр зиӏэщ. Уэ узыхуейм а тепщэгъуэр ебот, узыхуейм тепщэгъуэр къытыбохыж, жи. Уэ туӏиззу мэн тэша, уэ тузиллу мэн тэша. Узыхуейр уоӏэт, узыхуейр уогъэпуд, Биедикэл хъейр, иннэкэ аля кулли шейӏин къэдир, фӏыгъэ, фӏыгъуэ псори уэ пӏэщӏэлъ, уэ сытри пхузэфӏокӏ. Цӏыхум и щхьэм пщӏэ щыхуищӏыжым и дей и диным хуэпэжыну, и гъащӏэр диным къызэрыкӏуам хуэдэу псори игъэпсыну, дэнэ щымыӏами, сыт хуэдэ гуп хэмыхуами, и диным. Емыпцӏыжу дунейм тетыну. Ауэ цӏыхум и щхьэ пщӏэ щыхуимыщӏыжым и дей жьыр къыздепщэмкӏэ ебэу, зи гупкӏэ исым и уэрэдыр жиӏэу, хэт и хабзи къищтэу дунейм тетыну. Зи щхьэ пщӏэ хуэзыщӏыж цӏыхум езым щхьэ фӏэтыжщи, и щхьэкӏэ гупсысэжыну. Цӏыхухэм ящӏэри сэри сщӏэжын, цӏыхухэм зыгуэр ягъэлъапӏэри сэри згъэлъэпӏэн, цӏыхухэм зыгуэр ягъэпудри сэри згъэпудын жыхуаӏэ бгъэдыхьэкӏэр абы и хамэ. Жеӏэ щӏэныгъэлӏ, муслъымэныр и диным иригушхуэжу, абы ирипагэу щытын хуейщ, дин зэрихьэр ирикъуауэ зэрыщытыр къыгурыӏуэжу, абы зыгуэр хилъхьэнуи зыгуэр хихынуи яужь имыту, дин зэрихьэр ирикъуауэ щыткӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр щапхъэ имыщӏу, утыкум къилъадэ дэтхэнэ зыми яужь иувэу дэмыувэжу, муслъымэныр адрейхэм я щапхъэу, адрейхэм муслъымэным щапхъэ къытрахыу. Мис апхуэдэу зэрыщытын хуейр. Уи нэр уфӏыцӏауэ зыгуэрым илэжьыр блэжьыжыным нэхъ шынагъуэ мы дунейм теткъым. Нэхъыбэ дыдэуи цӏыхухэри нобэ зытекӏуадэр ара. Тутнакъым исхэм, абы щӏис щихуахэм я ӏуэхум уриплъэми, ар нэрылъагъу. Ахърэтращи, нэхъыбэ дыдэу тхьэусыхафэу щыӏэнури къызыхэкӏынур цӏыхухэр зыр адрейм я нэр уфӏыцӏауэ я лъэужьыр зэрахуара. Аллаху Тэхьэлам псори диузэщӏ, ди хъейр зыхэлъым ди гупсысэр хуишэ, пэжыр тлъагъуу, тлъэгъуам дытету, пцӏыри ӏейри зиӏысыр къыдгурыӏуэу, къыдгурыӏуам теухуауэ дысакъыу Аллаху Тэхьэлам дигъэпсэу.